G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ la leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ mvuh cawˇ ve htawˇ, a naˬ htaꞈ pa taw leh laˬ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh awˬ yanˇ yehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aw k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, maˇ maw maw Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e leh, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ shu g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw hpawnˬ la maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, yehˬ miˉ paˇ lo kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ veuˬ laˇ leh, yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Chaw chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ geh yawˇ hui loꞈ e maˇ g'a leh, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo beh taˍ ve htaꞈ yawˇ hui hpaˆ pawˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, hpaˆ pawˍ taˍ kuiˬ lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw zuhꞈ taˍ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yawˇ hui hpehˇ yaꞈ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ g'aꞈ ca leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ law chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yeˇ te puiˉ tuˬ, co caˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ la htawˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la g'a htaˇ hk'a gaˬ haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A G'uiˬsha nawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ a ciˉ tiꞈ cawˇ yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve bon hawˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ-oˆ. Chi uˉ, chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Chi uˉ, chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Yawˇ ve bon hawˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ-oˆ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ tehꞈ ve chaw tuˬ yawˇ haꞈ ve htaꞈ taˇ leuˬ. Yawˇ hkui shehˍ hpaˇ hkui tcuh tehꞈ leh hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ mehˍ. Chi uˉ, chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Chi uˉ, chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Yawˇ hkui shehˍ hpaˇ hkui tcuh tehꞈ leh hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ mehˍ. Haꞈ ve chaw ceuˬ hk'a ve chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ yaˇ te leh hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ mehˍ. Chi uˉ, chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Chi uˉ, chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Haꞈ k'aˉ leh bon laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ meh hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui, jawˇmawˇ uˉ tcuh htaꞈ yuˬ laˇ leh chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Chi uˉ, chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Chi uˉ, chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Haꞈ k'aˉ leh bon laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha leuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ a ciˉ tiꞈ cawˇ yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve bon hawˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ-oˆ. Chi uˉ, chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Chi uˉ, chi uˉ tcuh hk'a piˇ-oˆ. Yawˇ ve bon hawˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ-oˆ. piˇ-oˆ. Shiˍ uiˍ tcuh hk'awꞈ piˇ-oˆ. Ha k'aˉ leh ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ shiˍ uiˍ tcuh hk'awꞈ piˇ-oˆ. A menˬ, a menˬ, a menˬ, a menˬ, a menˬ, a menˬ, a menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ kaˇ gaˇ jaˇ ve, bon hkawˇ na gaˇ jaˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve, yawˇ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh lo laˬ maˇ jaˇ ve pa taw, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ veuꞈ laˇ leh yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ geh loꞈ-e maˇ gaˇ. Chi ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ-e leh, beh taˍ ve yehˬ htaꞈ hpaˆ pawˍ leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ yaꞈ ve piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te chaw chi ve hpaˇ tawˇ chi hk'e te yaw ve le naˍ, yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ chi hk'e te k'oˆ ve leh heˆ tehꞈ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ hkawˇ a ciˉ shaˍ le. Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve shaˍ laˇ. Maˇ heˆ leh, tuˉ loˬ, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ e loˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ shaˍ laˇ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ g'a ve htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chi htaꞈ tuˬ leh nawˬ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ tu la leh yawˇ ve zuhꞈ hpui taˆ ve leh, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi ve hpaˇ lehˬ, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn yawˇ kaˇ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ mawˬ gaˇ ve htawˇ, yawˇ awˬ to te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ teˇ maˬ cawˬ ve k'ai maˇ g'a. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve htaꞈ pa taw, hkui sheh laꞈ sheh suh ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve pa taw, chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi ve biˇ la g'a tuˬ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chi k'awꞈ na-e la tuˬ, hkui sheh laꞈ sheh suh paˍ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Chaw kaˬ lo chaw awˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ taˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chaw chi ve awˇ g'aˇ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ geh k'ai ve pa taw, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e yawˇ te ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yawˇ taˆ leh yawˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ e g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hpehꞈ la g'a ve chi lehˬ, chaw chi ve awˇ g'aˇ, chaw chi ve awˇ g'aˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi ve awˇ g'aˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw chi ve awˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, yaꞈ nyi hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ e law k'o, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ na e tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui yonˍ ve yoˬ. Yonˍ tehꞈ yonˍ na yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ka naˆ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chi htaꞈ pa taw leh, chaw chi ve awˇ g'aˇ yonˍ ve awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ e law k'o, yawˇ hui yonˍ ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh yawˇ hui teh ve. Chi htaꞈ pa taw leh chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ e law k'o, yawˇ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chi lehˬ na e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yonˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui taˆ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, chaw chi ve awˇ g'aˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ la ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ chaw chi ve awˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh, chaw chi ve awˇ g'aˇ te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh chaw chi ve awˇ g'aˇ, yawˇ hui awˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ law kuiˬ kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ tawˆ la ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ tawˆ la ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve pa taw dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ tawˆ la ve, yonˍ ve chi awˬ hk'e leh hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ e k'o, na e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve, yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui dawˇ law la ve, hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, awˬ ceuˬ chi yawˇ hui yonˍ ve chi hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, hpehꞈ la gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh chaw chi ve awˇ g'aˇ chi dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ laˇ ve, teˇ maˬ tiˉ cawˬ laˇ ve pa taw leh, chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui awˇ g'aˇ taˆ veuˬ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kanˉ te tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ k'o ceuˇ caˬ k'oˆ ve piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ceuˇ caˬ piˇ taˍ laˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ ehˍ cawˬ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve hk'a shuˍ ehˍ cawˬ tcuh gaˇ ve, hk'aˬ hk'e ve le. Chaw chi ve awˇ g'aˇ yonˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo na e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo na e g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve, chi htaꞈ pa taw leh chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui awˇ g'aˇ taˆ veuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw chaw chi ve awˇ g'aˇ yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ e htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ gu na e piˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teh laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te g'a ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ miˬguiˬ chi yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teh taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ ceuˇ caˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw maˇ ve yoˬ. Chaw chi ma ma cawˬ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi chaw chi ve awˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ te laˇ ve htaꞈ pa taw leh, chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chi ve teˇ g'aˇ na e hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi ma ma ve kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi ma ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law ve awˬ ceuˬ hk'a shuˍ ehˍ cawˬ laˇ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ la ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ a paˍ teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law ve teˇ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ, nawˬ k'o nawˬ teˇ dawˇ hk'aˇ, ngaˬ k'o ngaˬ teˇ dawˇ hk'aˇ, nawˬ k'o nawˬ te gaˇ ve hk'e le nawˬ te, ngaˬ k'o ngaˬ te gaˇ ve hk'e le ngaˬ te, ngaˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ te, nawˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ te. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ law ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ hui awˬ to te gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ to ha lehˬ ve htaꞈ k'o g'aˇ hteꞈ te ve, chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma ha lehˬ leh te kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui te maˇ g'a ve, hpehꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui te piˇ a ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ leh haꞈ yuˬ ve taˇ dawˇ mehˍ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve law k'o, ngaˬ hui te maˇ puiˉ te maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tcuh laˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ teh taˍ leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ ca teh la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw chi ve awˇ g'aˇ teˇ geh meuˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve law hk'e k'o, yawˇ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ daꞈ tuˬ laˇ, nyi hk'aˇ suh tuˬ laˇ k'oˆ law k'o, suh maˇ g'a taˍ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ, hk'a cawehˇ lehˬ g'a k'oˆ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ, yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ laˇ ve pa taw, chaw naˬ chi ve htaꞈ yawˇ hui awˬ g'aˇ teˇ geh taˆ k'ai ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ a ve, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, oˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ leh, ngaˬ hui teˇ nyi ma teˇ shiˍ teˇ te leh kanˉ te laˇ ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ la peuˬ. Maˇ hpehꞈ la jaw ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Maˇ hpuˇ jaw ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve. Chi hk'e le ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ teˇ te la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ teˇ te la tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ te gaˇ ve nawˬ g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve, ngaˬ te gaˇ ve ngaˬ g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ maˇ ha lehˬ leh ngaˬ maˇ te ve, ngaˬ htaꞈ maˇ ha lehˬ leh nawˬ maˇ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e maˇ ha lehˬ kaꞈ g'a te cawˇ ve tehꞈ, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ ca te la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve chi ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ te laˇ law k'o, yaꞈ nyi chaw chi ve awˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ laˇ ve pa taw, chaw naˬ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ taˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ laˇ ve pa taw leh, yawˇ hui awˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˆ k'ai g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ, yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ tawˆ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha te laˇ g'a ve, G'uiˬsha te laˇ hpehꞈ ve yonˍ ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o ca te laˇ g'a tuˬ mehˆ, ca te hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ ceh maˇ paˆ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˆ la maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw chi ve awˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ-e k'o, hkui sha laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve le. Awˇ g'aˇ awˇ g'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te yonˍ ve leh, chaw chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ teh piˇ gaˇ, shiˍ gaˬ-e piˇ gaˇ tehꞈ yawˇ hui awˇ g'aˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ te laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ yawˇ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ law taˍ ve htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh hpehꞈ la tuˬ yoˬ, biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh teˇ geh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chaw chi ve awˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ laˇ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ laˇ ve pa taw, chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui taˆ k'ai g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'oˆ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ ngaˬ hui te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ te g'a la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi chaw chi ve awˇ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la ve htaꞈ te g'a ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ awˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ tawˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, kanˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui te g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, dawˇ law kuiˬ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw chi ve awˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh ga daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi ve awˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ geh ga daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˇ g'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ la ve, yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ la ve, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chi na e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ e law k'o, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve, yawˇ hui yonˍ leh dawˇ law ve chi htaꞈ biˇ la g'a tuˬ awˬ pon cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi ve awˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve law hk'e k'o, chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui awˇ g'aˇ taˆ ve lehˬ, tawˇ hk'a ceuˇ yaw daꞈ ve nawˬ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ heˆ le. Chi hk'e maˇ heˆ k'oˆ ma, nawˬ chi hk'e te k'oˆ ma, oˇ hk'e te k'oˆ ma k'oˆ ve lehˬ, hk'a ceuˇ ceuˇ k'oˆ daꞈ ve nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ chaw naˬ haꞈ shaˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ le. Ca dawˇ peuˬ ve ceh yoˬ. Hk'e hk'e kaꞈ, chaw awˇ g'aˇ gaˬ laˇ law k'o, teˇ ceuˬ ca te k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, peu daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, g'a k'oˆ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ, dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ laˇ mehˆ kaꞈ maˇ na g'a daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi ve awˇ g'aˇ chaw naˬ chi ve htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve oˇ ve htaꞈ biˇ la tuˬ yawˇ hui te g'a ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve oˇ ve htaꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui te g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ chaw chi ve awˇ g'aˇ taˆ veu leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve, dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te biˇ la g'a tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ tcuh laˇ ve kanˉ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te biˇ la g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui teˇ geh g'a te ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, dawˇ hk'aˇ ca k'oˆ daꞈ leh ca mui leh ca cehˇ daꞈ ve law k'o, k'oˆ tcuh chaꞈ shiˆ lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ca k'oˆ ca yaw tcuh laˇ k'o hk'e leh ca na maˇ peuˬ peuˬ cawˬ ve le. Chi pa taw leh a shu kaꞈ a shu yawˇ ve yawˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, dawˇ hk'aˇ ca k'oˆ ca yuˬ ca te law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ ve pa taw leh laiˉ g'aˇ k'o laiˉ dawˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ teh taˍ leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yawˇ teh leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ la ve G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh che leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Te ve ca k'oˆ laˇ law k'o, laꞈ sheh hkui sheh te ve ca k'oˆ law k'o maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ mui a leh k'awꞈ k'oˆ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, po htoˇ liꞈ ca bvuhꞈ keu kaꞈ liꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ dawˇ law lawꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi k'oˆ k'oˆ te awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te le. K'oˆ ve tiˉ te le. Chi kaꞈ k'oˆ ve kaꞈ k'oˆ, k'oˆ cawˇ maˇ k'oˆ cawˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ peuˬ ve. Chi hk'e tiˉ te ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, shu k'awꞈ te chehˇ ve kaꞈ nyi ma maˇ k'awꞈ sha leh maˇ k'awꞈ ha lehˬ leh, k'awꞈ hpehˇ baˬ k'awꞈ hpehˇ teh ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi chaw chi ve awˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ ve law hk'e k'o, chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ taˆ ve leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ e tuˬ ve chi haˍ ve yoˬ. Na maˇ g'a daꞈ ve, nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ, maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui awˇ g'aˇ teh a leh, hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ nyi yawˇ hui dawˇ law ve, yawˇ hui yonˍ ve chi biˇ la tuˬ awˬ pon chaw naˬ chi ve htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ e tuˬ ve chi ve htaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw ga daꞈ ve pa taw leh, chaw naˬ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ k'ai g'a ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ loꞈ e piˇ loˬ. Neˇ haiˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ k'ai chehˇ loˬ. Neˇ haiˬ heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ leh hk'aiˉ daꞈ beu daꞈ leh nyi ma maˇ sha tuˬ te leh G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ na g'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ neˇ haiˬ ve kanˉ chi ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te chehˇ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha dawˇ law leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve kanˉ ngaˬ hui ca te biˇ la maˇ g'a. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ, nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh-a leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh-a leh, G'uiˬsha dawˇ law ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh che leh te ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve kanˉ ngaˬ hui te biˇ la g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi chaw chi ve awˇ g'aˇ, chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ taˆ laˬ ve chi ngaiˬ ngaiˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Hteˇ yehˬ miˉ hk'aw lo taˆ loꞈ-e g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Yehˬ hk'oˆ g'a k'awꞈ taˆ taˆ-e ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'a caweh k'ai tuˬ ve le. Chi hk'e maˇ heˆ, oˇ hk'e maˇ heˆ k'oˆ leh hk'a caweh k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yeunˇ hkanˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ yawˇ hui te biˇ g'a ve, awˬ leh meuˇ yawˇ hui te g'a ve, dawˇ law taˍ ve htaꞈ biˇ la g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˍ maˇ g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui na g'a daꞈ tuˬ te leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te g'a tuˬ ve chi a yeˉ uiˍ ve yoˬ. Vaꞈ guˬ te ve awˬ ceuˬ, nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpehˇ tehˬ leh, yaꞈ nyi heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui te biˇ g'a tuˬ awˬ pon, cawˇ caˇ leh teˇ geh ga daꞈ tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve kanˉ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ caˇ leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to k'ai maˇ g'a law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, ngaˬ hui awˬ to k'ai g'a ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to tu leh k'ai tuˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, haˍ jaˇ te tuˬ ve le awˬ yanˇ yuˬ taˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kanˉ k'oˆ laˇ law k'o, kanˉ maˇ taˇ leh kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ cawˬ cawehˬ ve kaꞈ, awˬ hoˉ geh kanˉ te paˍ awˬ hoˉ geh a hkaw lawˬ leh, awˇ ngaˇ nyi jehˇ leh a shu yawˇ ve taˇ pehˍ htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha loˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ k'oˆ laˇ law k'o, teˇ naˍ riˍ, teˇ nyi, teˇ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve ca haˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ lawꞈ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ biˇ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw chi ve awˇ g'aˇ, chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ geh taˆ laˬ ve chi htaꞈ, teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ, ngaˬ kanˉ maˇ taˇ sheˍ, aˉ hk'aw chi hk'e te cawˇ hk'e te cawˇ k'oˆ leh, g'awˬ hk'aˆ piˇ law hk'e k'o kaꞈ, chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ hui taˆ laˬ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve teˇ maˬ tiˉ, yawˇ hui yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve chi htaꞈ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw naˬ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ-e k'o na-e la tuˬ ve chi htaꞈ yawˇ hui yonˍ ve hk'e le, dawˇ law taˍ ve hk'e le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ leh awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh, maˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ la g'a htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo neˇ haiˬ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh na g'a daꞈ leh ga daꞈ ve awˬ ceuˬ, yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, dawˇ law ve teˇ maˬ tiˉ maˇ cawˬ leh maˇ te ve law k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hui a shaꞈ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a loꞈ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˆ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ chi taw taw ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi piˇ laˇ g'a taˍ peuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, nawˬ ngaˬ yonˍ ve maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ dawˇ law taˍ ve kanˉ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve dawˇ law tuˬ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ la leh, teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ oˇ ve ngaˬ hui te biˇ g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ cawˇ leh maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teh taˍ leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh ha lehˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ yuˬ leh te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Chi hk'e taˇ te hpehˇ k'ai chehˇ loˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kanˉ hto ve teˇ nyi gaˬ la htaˇ, chi hk'e maˇ g'a te, oˇ hk'e maˇ g'a te, ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a nyi hk'aˇ hk'a suh te aˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ law taˍ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ chi kehˉ uiˍ la mawˬ la g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ chi kehˉ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui ve a loˍ aꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ law kuiˬ aꞈ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ teh leh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui awˬ to dawˇ law kuiˬ aꞈ ceh ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, dawˇ law ve teˇ maˬ tiˉ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ biˇ la tuˬ ve teˇ geh ho te ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ gu teh taˍ, nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'a suhˍ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ dawˇ law ve awˬ ceuˬ nawˬ tcuh laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le cawˇ caˇ leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a ve, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ dawˇ law taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw chaw naˬ teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e g'a ve hk'e, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve chaw nawˬ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw nawˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te g'a puiˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, te g'a tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ha naˍ gawˬ chi maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Haꞈ ve g'awˇ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh nawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.